Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ ve yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui ve co ha awˬ pon bon yehˬ k'ai ve, bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ meˍ ha pa 15 nyi, shinˉ nyi, ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leuˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 11, 11, 12 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Sawˉlaꞈmonˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ co zuhˬ ha zuhˬ tuˬ maˇ heˆ k'o paw sha tuˬ, maˇ heˆ k'o nawˬ ve canˇ paˍ hk'a peu-eˬ suh peu-eˬ tuˬ bon maˇ lawˬ. Mvuhˇmiˬ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw uˉ peunˍ g'a tuˬ, cuˇ yiˍ htaꞈ lawˬ ve pa taw nawˬ lawˬ ve hk'e ngaˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve chaw leh laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Daˍviˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh jawˇmawˇ te tuˬ awˬ pon, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. K'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ cawˇ ve maˇ heˆ. Daˍviˆ ve yaˇ paˍ uiˍ awˬ hk'aw leh Aˍdawˇniˇyaˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˍdawˇniˇyaˆ jawˇmawˇ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh yawˇ kaꞈ hti caˇ hti dawˬ chehˇ ve, pyawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Naˍtanˍ leh Beˍtaˍsheˍbaˆ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh Daˍviˆ geh lo laˬ htaˇ, nawˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve, nawˬ ka tiꞈ te taˍ ve hk'e Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh tuˬ k'oˆ piˇ htaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ jawˇmawˇ k'awꞈ te tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍdawˇniˇyaˆ kaꞈ kawˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo le g'a ca lawˬ hkawˉ la ve awˬ pon law maˇ k'oˆ, Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ awˬ pa Daˍviˆ ve aˉ yaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ ve jawˇmawˇ lonˉ yawˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ ve lehˬ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ Yeˍdiˆdiˆ tehꞈ kaꞈ meh taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw leh G'uiˬsha haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve, Daˍviˆ lehˬ Beˍtaˍsheˍbaˆ geh lo paw la taˍ ve yaˇ paˍ hpehꞈ leh, BC 971 hk'awꞈ te leh 973 hk'awꞈ hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw leh 40 hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Aˍdawˇniˇyaˆ htaꞈ kaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ Aˍdawˇniˇyaˆ chi yawˇ jawˇmawˇ lonˉ maˇ g'a te law tehꞈ shiˍ htaˇ, awˬ e Beˍtaˍsheˍbaˆ geh k'ai leh, yawˇ ve awˬ pa Daˍviˆ ve awˬ miˇ ma, Daˍviˆ mawˇ jaˇ htaˇ, yaˇ miˇ haˉ naˉ Daˍviˆ geh, Daˍviˆ a heuˆ aˉ k'oˍ kaꞈ Daˍviˆ lehˬ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve, awˬ miˇ ma hpehꞈ ve, Aˍbiˇshehˇ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ca lawˬ ve pa taw, Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ chi ve aꞈ nyi ma k'awꞈ zuhˆ jaˇ leh le, Aˍdawˇniˇyaˆ htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ ve, Aˍdawˇniˇyaˆ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ pa Daˍviˆ awˬ co-e htaˇ k'o, Daˍviˆ g'aˇ va g'a jaˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Yaˍbaˆ htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ tiˇ pehˍ ve, awˬ lawn k'o, Yaˍbaˆ kaꞈ Daˍviˆ nyi ma maˇ sha tuˬ awˬ pon taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve kaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, k'o, Aˍdawˇniˇyaˆ jawˇmawˇ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon naˍ manˇ k'awꞈ pfuhˍ piˇ le te ve paw hkuˇ lonˉ Aˍbiˍaˍtaˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve, jawˇmawˇ Daˍviˆ yaˇ paˍ Aˍbaˆshaˍlonˍ pa taw g'a hpaw toˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, Sheˍmiˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ aꞈ hkeu ve, yawˇ aꞈ yaꞈ meuˇ ca taˉ ve chi ve pa taw kaꞈ Sheˍmiˆ htaꞈ kaꞈ taˇ ponˬ piˇ k'oˆ leh, le, Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ yawˇ jawˇmawˇ g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ Aˍdawˇniˇyaˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, maꞈ poˍ lonˉ Yaˍbaˆ maˇ k'oˆ, Aˍbiˍaˍtaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Sheˍmiˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ piˇ ve, tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ lawˬ. Nawˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ, maˇ jaˇ ve nawˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ g'a tuˬ cuˇ yiˍ piˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh G'uiˬsha geh yawˇ bon lawˬ ve pa taw, yawˇ bon lawˬ ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ lawn yaꞈ shi ngaˬ g'aw k'ai taˍ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ le. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, Nawˬ lehˬ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ maˇ heˆ k'o, paw sha la tuˬ maˇ heˆ k'o, nawˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ suh peuˬ tuˬ bon maˇ lawˬ leh, mvuhˇmiˬ chi htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw uˉ peunˍ g'a tuˬ cuˇ yiˍ htaꞈ lawˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve pa taw, nawˬ awˬ co-e, nawˬ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, nawˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ k'oˆ, nawˬ hk'e te taw ve cuˇ yiˍ cawˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ la tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ tcuh piˇ lawˬ ve pa taw, cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ jaˇ ve, paw kaꞈ paw sha jaˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu kuiˬ bon yehˬ lonˉ kaꞈ yawˇ hkawꞈ hk'awꞈ, suhˍ hk'awꞈ hpaˆ, suhˍ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ te ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ bon yehˬ lonˉ htaꞈ te ve teˇ yanˇ, htaꞈ tuˬ dawˆ hkawˇ teˇ hkawˇ kaꞈ maˇ kaˇ k'oˆ ve le. Hk'a peuˬ kaꞈ chi suhˆ chi tcuhˉ ve chi nehˉ ve te ve htaꞈ g'a shiˍ ve k'o, Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ tawˇ naˉ ve liꞈ, tawˇ naˉ hkawˇ laiˉ hkawˇ htaꞈ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve hk'a shuˍ, Sawˉlaꞈmonˍ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ ve yawˇ chehˇ tuˬ ve hawˉ yehˬ lonˉ htaꞈ kaꞈ le awˬ yanˇ 13 k'awꞈ hk'e maw leh te ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. K'o, Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ chaweh heuˆ ve, awˬ miˇ ma 700 g'aˇ ceˇ. Awˬ miˇ ma i k'o 300 g'aˇ hk'a peuˬ 1000 g'aˇ cawˬ ve. Chi pa taw hawˉ yehˬ lonˉ te ve teˇ nyi teˇ nyi yawˇ hawˉ yehˬ hk'aw caˇ ve, teˇ g'aˇ tiˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve chehˇ kuiˬ te piˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ te ve, chi ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi taˍ maˇ hpehꞈ le k'o, hpu shi peuˬ maˇ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ pa taw chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ, shu mvuhˇmiˬ lo g'a ve awˬ hkawnˍ chi a shi tiˉ kaꞈ 25 tanˬ cawˬ ve ceˇ. Teˇ tanˬ k'o awˬ hk'aw leh hkawꞈ ha hkawꞈ chi hkawꞈ cawehˬ shawˍ ve law. Chi pa 25 tanˬ k'oˆ pa taw teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ shi tiˉ 18650 cawehˬ. Chi ma ma g'a ve Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co-e htaˇ shi k'oˆ ve teˇ ceuˬ, chi ma ma awˬ hkawnˍ g'a ve hk'e le, hpu k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ haˉ pui shiˍ hk'e le awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ chi ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ lawꞈ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le. Mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ hkawnˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyiˉ g'awˇ ve awˬ hkawnˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'awˇ ve htaꞈ te ve. Awˬ lawn k'o yawˇ yehˇ maˇ jaˇ. Hawˉ yehˬ hk'aw te ve daꞈ jaˇ, hawˉ yehˬ hk'aw yehˇ ve awˬ hk'e hk'a peuˬ g'a shi tiˉ te ve, bon yehˬ hk'aw tuˉ taˇ kuiˬ htoꞈ ma teˇ g'a shi tiˉ te ve, k'o iˉ mvuhˇ htaˍ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ shi tiˉ te ve, maꞈ bawˆ kuiˬ maꞈ yaˇ htaˍ tuˬ shi tiˉ te ve, k'o iˉ mvuhˇ lawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ te keu ve, k'o yawˇ yehˇ ve awˬ hk'e hk'a peuˬ chaw shi tiˉ shi tiˉ te ve pa taw leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ daꞈ jaˇ ve pa taw, peuˬ ve hpu maˇ jaˇ ve pa taw, awˬ hkawnˍ g'a ve tiˉ kaꞈ maˇ lawˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ geh kaꞈ awˬ hkawnˍ maˇ ve g'a shaw g'awˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi pa taw yawˇ awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, yawˇ awˬ pa kehˉ Yawˇbaˍ chaw nyiˇ pun te-a tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ dawˇ maˇ tawˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ k'ai taˍ ve k'oˆ ve chi, awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ geh awˬ hkawnˍ g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ, mvuhˇmiˬ yaˇ geh kaꞈ awˬ hkawnˍ nyiˇ g'awˆ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ iˉ mvuhˇ lawˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, awˬ paˇ awˬ ku mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ muiˬ ve, awˬ chawˇ muiˬ k'o awˬ jawˇmawˇ chi oˇ ve teˇ g'aˇ jawˇmawˇ awˬ chawˇ muiˬ k'o jawˇmawˇ yaˇ miˇ piˇ laˇ ve, k'o jawˇmawˇ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ yawˇ heuˆ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ awˬ pon tuˉ taˇ kuiˬ bon yehˬ teˇ hpaˍ shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ te teh piˇ ve pa taw, yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ ve hkawˇ a k'awꞈ na leh, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai le k'o, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ k'awꞈ vuiˇ daꞈ k'ai htaˇ hk'a gaˬ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve pa taw, Sheˍbaˆ jawˇmawˇ ma kaꞈ ca nyi leh Sawˉlaꞈmonˍ geh hk'a gaˬ laˬ leh ca henˇ yuˬ la ve, Oˇ, ngaˬ g'a kaˇ ve lehˬ, awˬ hk'e ceh sheˍ law naˉ, neˬ maˇ tawˇ hkawˇ yaw k'o ngaˬ g'a mawˬ a ve chi, g'a kaˇ ve chi g'a mawˬ a ve hk'e taw taw maˇ heˆ law. G'a kaˇ ve chi g'a mawˬ a ve hk'e heuˆ maˇ cawˬ law. G'a mawˬ a ve chi oˇ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ, hawˉ yehˬ kaꞈ daꞈ jaˇ, bon yehˬ kaꞈ daꞈ jaˇ, yehˇ hk'eun teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ shi tiˉ tiˉ a-oˬ, ca k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ, Sheˍbaˆ jawˇmawˇ ma k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ miˇ ma maˇ jaˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, hawˉ yehˬ hk'aw yehˇ ve hpu shi kaꞈ peuˬ maˇ jaˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve yaˇ paˍ Yawˇbaˍ awˬ co-e hpehꞈ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi nyiˇ hkoˇ hpehꞈ k'ai taˍ ve. Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ yawˇ jawˇmawˇ taˍ te htaˇ tiˉ k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va puiˉ kaꞈ, yawˇ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ k'ai leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha geh oˉ k'oˍ pui k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co-e peuˬ laˇ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi htaꞈ G'uiˬsha lehˬ awˬ peˆ 12 peˆ te pehˍ a leh, nyiˇ peˆ leˆ k'o teˇ mvuhˇmiˬ, 10 peˆ leˆ k'o teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ heˆ kaꞈ maˇ suh sheˍ htaˇ kaꞈ teˇ naꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, Sawˉlaꞈmonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'o Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ leh Beˍyaˍmenˍ ceh cawˬ ve awˬ nu ve 10 ceuˬ chi awˬ na Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hpehꞈ k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ awˬ lawn ngeh chaweh k'oˆ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve nyi ma g'a cawˬ piˇ leh g'a lawˬ yuˬ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ tiˉ k'o tuˉ tanˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ co zuhˬ ha zuhˬ tuˬ yawˇ maˇ lawˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ yawˇ maˇ lawˬ. Canˇ paˍ te luˬ laˇ tuˬ yawˇ maˇ lawˬ. Cuˇ yiˍ aꞈ lawˬ ve pa taw G'uiˬsha lehˬ hpu shi kaꞈ piˇ ve, co zuhˬ ha zuhˬ kaꞈ piˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ hk'a peu-eˬ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. G'uiˬsha awˬ bon cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi ve piˇ ve pa taw Sawˉlaꞈmonˍ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ kaꞈ gawˇ lehˬ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ chi ve hk'awꞈ nawˉ lo piˇ a ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ yehˇ puiˉ leh luˬ k'ai taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, aˬ htoꞈ ma cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ lawˬ cawˇ le. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ ngaˬ hui maˇ cawˬ leh, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ tiˉ ngaˬ hui cawˬ la htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve law. Ca taw G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yoˬ tehꞈ Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon naˍ baꞈ teˇ heuˆ gaˇ cawˇ ve, ca cawˇ ve, henˇ yuˬ cawˇ ve cuˇ yiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ ma lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ, awˬ meh kaꞈ bvuhˬ jaˇ, paw kaꞈ paw sha jaˇ, awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ jaˇ chi ve awˬ hk'aw lo yawˇ ha lehˬ tuˬ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui cuˇ yiˍ piˇ ve htaꞈ g'a nyi, a hk'e le yoˬ, a hk'e le yoˬ, mvuhˇ haw htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve hk'e yoˬ ceh tiˉ yawˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Hpu shi kaꞈ yawˇ peh ve, awˬ miˇ ma kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ yawˇ hk'a biˇ cawˬ ve, kanˇ paˆ kaꞈ yawˇ geh cawˬ ve, hk'a peu-eˬ cawˬ lawˬ-oˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ ca ve hk'a peu-eˬ cawˬ lawˬ. Chi hk'a peu-eˬ cawˬ lawˬ kaꞈ yawˇ maˇ ha lehˬ, a hk'e le yoˬ k'oˆ ve, a hk'e le yoˬ awˬ bon maˇ cawˬ, mvuhˇ haw g'aꞈ yuˬ ve hk'e ceh law ceˇ. Htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'o, ha lehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ g'a. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ tuˬ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve. Yoˇhanˬ lehˬ 14, 1 hkawꞈ awˬ hk'aw, ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh kaꞈ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha geh gaˬ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi mvuhˇ haw htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve hk'e le ve, paw sha ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, awˬ meh bvuhˬ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ taˇ pyawˬ te ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ tuˬ ve maˇ heˆ awˬ. Awˬ tehˬ awˬ na nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ ve lehˬ, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ tuˬ ve, chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ fuiˍ g'a pehˬ g'a leh, ha lehˬ tuˬ chi htaꞈ ca puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te k'o, ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yeˬ diˇ diˆ meh piˇ taˍ ve le. G'uiˬsha ve haꞈ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ ve yeˬ diˇ diˆ meh ve yawˇ htaꞈ. G'uiˬsha haꞈ jaˇ pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ mehˆ hpfuhˇ nyi piˇ ve, shu htaꞈ maˇ piˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ chi G'uiˬsha bon yehˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha tuˉ tanˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha bon yehˬ hk'aw ceh teh baˬ ve, yawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ heuˆ ve, yawˇ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ hk'aˇ suh yawˇ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai ve. Chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te ve lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ luˬ k'ai piˇ tuˬ hpehꞈ ve. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ ne, teˇ peu-eˬ caˇ nyi ne caˇ hpehꞈ ve ne, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ne, teˇ peu-eˬ dawˬ nyi ne dawˬ hpehꞈ ve, shu htaꞈ dawˬ ve a. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ ne, chi hk'e te ve ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ te ve a. A hk'e le te mehˆ hpu baꞈ piˇ a leh te ve a. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te htaˇ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ne, caˇ hpehꞈ ve yoˬ, te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh laiˉ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ ve pa taw, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ luˬ k'ai taˉ peuˬ. Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ luˬ k'ai taˉ peuˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw chawˇ chaw paˆ muiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve hkawˇ htaꞈ na leh yawˇ hui hk'aˇ suh k'ai ve aꞈ kehˉ, Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui hk'a shuˍ, a shu yawˇ yonˍ taˍ ve G'uiˬsha htaꞈ shu shiˍ la tuˬ awˬ pon te piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ, yawˇ ve G'uiˬsha shu shiˍ la tuˬ, yawˇ ve G'uiˬsha yawˇ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ la tuˬ yawˇ maˇ te. Awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha hk'aˇ suh yawˇ k'ai ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve ngaˬ hui liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ bon maˍ paˍ shaˍ lonˉ Hpiˇliˆ le, yawˇ k'oˆ taˍ ve maˇ heˆ laˇ. Sawˉlaꞈmonˍ chaw luˬ paˍ, Sawˉlaꞈmonˍ caꞈ k'aꞈ paˍ k'oˆ ve, Sawˉlaꞈmonˍ pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ ve. Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ awˬ leh meuˇ yawˇ a loˍ te pa taw mvuhˇmiˬ luˬ k'ai ve. Chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve le, teˇ k'o a k'aw chi hkawꞈ hk'awꞈ yaꞈ shehˇ ve lo, ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ bon maˍ, bon pawehˇ te htaˇ bon maˍ htaˇ hk'e k'oˆ taˍ ve dawˇ nawˇ ve. Oˇ k'o, Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ shu shiˍ la tuˬ yawˇ maˇ te. Awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ, awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ heuˆ a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Awˬ miˇ ma iˉ teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha geh ngaˬ hui, G'uiˬsha hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai tuˬ laˇ. Ngaˬ hui awˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha awˬ miˇ ma iˉ teˇ hpaˍ shiˍ la tuˬ te tuˬ laˇ. Ngaˬ hui ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ g'a te tuˬ ve ngaˬ hui kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, awˬ pa teˇ g'aˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha yonˍ ve a te leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ bon g'a ve, Yawˇshuˆ ve yehˬ k'a hk'e ve, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hoˉ ve yehˬ k'a hk'e ve, Kawˍneˍliˆ ve yehˬ k'a hk'e ve, yehˬ k'a chi hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ pa pa taw, yehˬ shehˍ hpaˇ pa taw, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Haiˬ ve chaw htaꞈ awˬ chawˇ te leh g'a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ pa taw haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ la tuˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. A shu yawˇ ve sheˉ lai ve hk'a suhˍ ceh tiˉ k'ai ve lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ maˇ g'a. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ gaˇ k'o, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve hk'a suhˍ g'a te ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve hk'a suhˍ maˇ te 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 leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te k'ai maˇ g'a ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve hk'e le. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui g'a gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ taˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Aˍdawˇniˇyaˇ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ ve, Yaˍbaˆ htaꞈ kaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ ve, Aˍbiˍaˍtaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ g'aꞈ k'oˍ ve, Sheˍmiˆ htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ ve, chaw chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, yawˇ jawˇmawˇ te tuˬ, yawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ te tuˬ awˬ hk'aw lo hkui htiˇ poˬ paiˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, hk'a peu-eˬ yawˇ yuˬ baˬ ve, hk'a peu-eˬ yawˇ maˇ teh. Yawˇ k'awehꞈ k'ai kehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ jawˇmawˇ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon yuˬ baˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co ha yaꞈ k'aw toˇ htaˇ kaꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ma, ka naˉ 1 ma awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve, hk'e te leh shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ chi taw taw maˇ leh moˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ caw zuhˇ taˍ ve pa taw, tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ sheˍ leh, hawˆ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai ve, g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ. Tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ, hawˆ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ k'ehˆ baˬ. Co ha yaꞈ k'aw toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ htaw maˇ k'aˉ ve awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi leh k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ laˇ ve aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui htaꞈ hpeh tiˍ leh hawˆ tiꞈ taˍ laˇ ve venˇbaˆ aˬ htoꞈ ma ve le. Hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a hpuiˇ baˬ tuˬ ve, hk'a peu-eˬ g'a k'ehˆ baˬ tuˬ ve, hk'a peu-eˬ baˬ leh g'a k'ai tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka taˇ ngaˬ hk'aˇ suh g'a laˬ ve yoˬ k'oˆ ve, oˇ ve hk'a shuˍ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ piˇ na, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ kaꞈ, geuꞈ kaꞈ, yehˬ k'a kaꞈ hk'a peu-eˬ teh baˬ leh k'ai ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ tawˍ tcuh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hawˆ tcuh. Maꞈhtehˍ aꞈ kuˬ htaˇ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ awˬ hkawnˍ shaw chehˇ ve awˬ hkawnˍ shaw kuiˬ lo teh leh teˇ pawˆ tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai tuˬ awˬ pon tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ, hawˆ tiꞈ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve mehˍ laˇ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ caˇ k'o, yawˇ hk'aˇ suh laˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, maˇ baˬ aˉ g'a k'o, maˇ teh aˉ g'a k'o, maˇ chiˇ baˬ g'a k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ le yawˇ jawˇmawˇ te leh hk'a dehꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ jawˇmawˇ te ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ co ha yaꞈ k'aw toˇ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui ve co ha htaꞈ tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hpui baˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, hk'a peu-eˬ baˬ taˉ leh k'ai g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon yehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ yawˇ awˬ pon cehˬ hpehꞈ taˉ leh G'uiˬsha awˬ pon maˇ yehˇ. Chi pa taw yawˇ ve mvuhˇmiˬ lehˬ yawˇ awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ luˬ k'ai ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ co-e peuˬ k'o, yaˇ co-e duˬ co-e gaˬ k'o, yehˬ k'a luˬ k'ai ve awˬ bon maˇ g'a ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve sheh yuˬ laˇ ve pa taw, teˇ shiˉ kaꞈ teˇ shiˉ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'a miˇ laˇ peuˬ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ maˇ te sheˍ htaˇ kaꞈ, yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'e le, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Sawˉlaꞈmonˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ ve hk'aˬ ma te piˇ kaꞈ, yawˇ awˬ to maˇ haꞈ yuˬ leh yawˇ awˬ to G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˆ ve pa taw, yawˇ awˬ co-e hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve chaw ceuˬ yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ bon maˇ g'a ve hk'e, ngaˬ hui awˬ co-e htawˇ chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e awˬ co-e kaꞈ awˬ bon g'a ve hk'e, yaˇ co-e hk'a gaˬ kaꞈ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ Daˍviˆ htaꞈ te taˍ ve ka tiꞈ awˬ hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ piˇ leh teˇ co-e peuˬ teˇ caˇ bon naꞈ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw awˬ yaˇ awˬ hiˉ awˬ moˍ co-e hk'a gaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon g'a ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ po chiˇ aꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Online awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Zoom awˬ hk'aw bon lawˬ chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Zoom awˬ hk'aw bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, bon yehˬ hk'aw bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve teˇ pawˆ le le nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ g'a tuˬ ga laˇ ve hk'e le, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ ve hkawˇ tehꞈ maˇ shawˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve hk'e le na yuˬ g'a tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh dawˇ shiˍ gaˇ paw laˇ sheˍ. maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nawˬ hui tcuh yaˇ cehˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ piˇ sheˍ, nawˬ haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Nawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaꞈ taꞈ mvuhˇ hk'a hpeuꞈ mehˆ meuˇ naˆ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ nyi ma g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve co ha htaꞈ leuˉ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ mehˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve hk'e, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˬ. Venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ tuˬ ga laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ vuiˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ geh lo chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ maˇ mawˬ taˍ ve, dawˇ maˇ pawˍ taˍ ve, ngaˬ hui te maˇ g'a htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ shaˉ hawˇ ve tanˇ tuˬ hk'e teˇ nyi ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ g'a tuˬ ga laˇ tuˬ, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htehꞈ k'aw laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Cawˬ caꞈ nawˬ tehꞈ g'a kaˇ peuˬ laˇ, g'a kaˇ peuˬ laˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ, ngaˬ nawˬ htaꞈ ha lehˬ hk'aw k'oˆ peuˬ. Nawˬ ve baˆ, nawˬ ve baˆ hk'a htaˇ yuˬ baˬ la peuˬ. Oˇ a tuˬ, oˇ a tuˬ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve le jaˇ le. Yawˇ ngaˬ ve, yawˇ ngaˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ peuˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ mehˆ k'ai peuˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ yoˬ. Ngaˬ ve baˆ ponˬ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve, ngaˬ g'a k'oˆ tuˬ yawˇ g'a suh ve htaꞈ nyi ma hk'aw lo dawˇ nawˇ jaw daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha yawˇ ehˉ awˬ suhˍ hk'aˬ hk'aˇ maˇ mehˆ k'ai peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve chaw hui htaꞈ venˇbaˆ tcuh baˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Cawˬ caꞈ nawˬ tehꞈ g'a kaˇ peuˬ laˇ, g'a kaˇ peuˬ laˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ, ngaˬ nawˬ htaꞈ ha lehˬ hk'aw k'oˆ peuˬ. Nawˬ ve baˆ, nawˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ la peuˬ. Oˇ a tuˬ, oˇ a tuˬ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve le jaˇ le. Yawˇ ngaˬ ve, yawˇ ngaˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ peuˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ mehˆ k'ai peuˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ yoˬ. Ngaˬ ve baˆ ponˬ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve, ngaˬ g'a k'oˆ tuˬ yawˇ g'a suh ve htaꞈ nyi ma hk'aw lo dawˇ nawˇ jaw daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha yawˇ ehˉ awˬ suhˍ hk'aˬ hk'aˇ maˇ mehˆ k'ai peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve chaw hui htaꞈ venˇbaˆ tcuh baˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ g'a k'oˆ peuˬ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le, daꞈ jaˇ le, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ jaˇ le.